Nangitum han nisi karjuji do pini nangitum nadat election juddet to nangitum pini nadak ong dung beneficial leaders apin ke koirat nadak pi akenang so sika chingrum nadak aprang si nitum kachingrum na ko kalam theke la helo athema election aroi la kapre community leader do da kuki do naga do anpar me adivasi leaders do la penitum karbi etum la pen garo bang apini nang dunu ne delo nasila la songbong etum siksak pik ang bong stame alang tum amethang apor ka chipi pen la election ho campaigning ki dam ka do ka we ke la anpar dame amethang tangka pen rada pan ki than ki mum dam pen pula bangso ka chipi duk pu amen pen si pinin lutum ladak chingrum si nilutum anesan chora puilo bangso anesan ki chora pa bangke la hano nilitum kirang jilang nilitum anso se chesong pon thubom po la pen ning chipat hepon lo nilitum unji pu la bangso amen pen nilitum ladak chingrum po lo la pen labangso kachingrum na ko kalam theke la helo unification nitum unity ki sigi wanji tribes atum an ipeng ge do thekja phan la pen keng kami si jodom lo pulo dam thele tuma ki mangta chunun pu number 1 no la pen number hinia bang la helo APHLC la ke iletum tribes atum phansi iletum jasemet RD ki people la pen ke klempon tasla da copy ma constitution lo provision do article 244A anpada me dak 6 schedule do lo council administration karbi anglong a district of Farman la pen voreng ki pj phan itum labang so ja ko amangke APHLC jong se haide to poten itum proper 100% implementation na kamang itum klempon po la pen tribes atum do ala pan itum war saida pon po lain itum make mangna mula so posi pinira da itum anesan chukre itum chilo po inde sir non MLA election ke ini ke jog bang tang elo nangitum dak ninga che the bozan el pen ke haiji po expect hetan ma ile tum haiji polam the bang la lo athema kedam tang last MP election hala result se dang lo plotang de BJP tum 52,000 plus long lo elepen APHLC tum 31,000 plus lapen Congress tum 26,000 plus long lo lasila Congress lapen APHLC tum combined lo plotang de hala BJP pham bid det po 52,000 kali lo 54,000 plus vaccine tum long lo po lasi non bang ke lan lo karbiang lo arat me BJP phan ke aning dok de lo people ma BJP ke a policy a doctrine a principle ke RSS atum RSS pulotang te khai sotum han ke latum ke langsle pilot tribes atum han ke latum ke hijim pik a property anda we longle le do sita latum brahmina tengke latum tribes atum han ke latum mange hok pon pik mane inhuman mane munit kali pusil latum ke lakhapon asinil tum ladak bokajane le chot kali dipuel sipen ta me akai sar jai ka thar ladak mange alliance candidate ke akai rotoning kilo lapen west bangke rongkhang constituency ke Agustin Inghilo lapen ladak Bikram Hansilo amriali sipen bangke lasini tu mesen a percentage kado gabe rat tu menda mela posonsi assessment ke na tengke positive posi nil tu man beta nang pali te haide pen nangitum akimang ko pilo ngel tum ke aprang menda clear lo first ni tum ke claiming ke constitution atam pima ke do lasin tum outfit po district level bangke 6 schedule long pima provision lo land act land rights selam po number 2 electoral roll lake non ke dubom ke 1951 district council rules temporary lake Assam governor se ka pinchong binak seta nangtum council ong dera philote nang methang pen claim moi polo autonomous seta me ilitum alidar tum ke damtang 50 years osilo claim ke delo las non iltum bang lo plotang te implement la electoral roll la bangke itum akimi selam pontupo la pen niltum ke claim ponje bang kalalo lapen land rights bang tupo land act anitum selam pon po non ke dobom ke 1886 di Assam Land and Revenue Regulation Act lake British atum se kapinchong a land lo binak lasil hala bang kali desi 6 dola teng polote tribes atum pansi website pon pon etum teng polotang lahen lo lapen 244A ke la constitutional right lo maju ka chini everybody do article 244A autonomous state lake constitution long ke dotang definitely mane we are going to will try to implement article 244A because it is very written in the constitution that if a party comes then definitely we will try to implement it.